Al organiz banann ek brinzel, kalbas ar sevret sek. Nou gete kouma nou pou kapav fer sa vinn enn bon kari la. Chek sa teknik la pou tou se kamarad seki pa kone. Step, met sevret sek la tranpe. Sa zot fer sa premie step. E la zot met li dan zot blender. Kouyer tizani ladan avek lamwatie gro zwayon. Zot pou gagn pes koumsa. Kope ena nanye delwil, pran sa pes la, met li ladan. Dakor? Bien vire, les sa kwi pandan 3 minit. Zot met zot kalbas ki zot fini devan, fini koupe, met li ladan. Dan blender, met li ladan. Ankor la, korek la. Pa bizin met tro boukou delo, parski kalbas li pou larg delo. Sa delo anba la, li pou steam ansam avek sa sevret la. Dakor? Ferme, les li soufle enn sel kou. Met dan sa dife la. Step, fini koup zot brinzel avek fini koup zot banann. Nou pou al frir li aster. Kan zot delwil fini so, la zot met zot banann. Li bien fasil sa. Kan zot mete, zot les li frir. Vire, vire enn tipe omilie koumsa. La, pou li pa kole an sakenn. Donk, mo koup mo banann bien mins, mins koumsa, ron, ron, mwa. Donk, met inn frir, get kouma li vini. Kan zot trouv li inn sanz enn tipe kouler, zot tir zot banann. Korek. Get banann la. Zot kram, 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 koumsa. Dakor? Zot deziem batch banann. Bon, fini soufle enn kou. Savedir zot tegn zot gaz. Anmemtan, zot deziem batch banann inn preske fini frir. Retir tou, les li bien pire. Bon, banann inn fini bien frir. Bon, aster nou pou al frir sa brinzel la ansam ek zwayon. Brinzel, zot met li dan zot delwil parey, les bien frir. Bien, les li donn li so letan pou li frir. Brinzel koumans dore, zot met enn tipe zwayon ansam ar li. Ok? Zot fer sa mem step pou parey pou sa bann brinzel la. Nou vire, vire. Pa les pa mem 3 minit, mo brinzel inn fini frir. Les li bien pire koumsa, e zot tir li. E la, mo fini frir tou mo brinzel, mo met li ansam ek mo banann, la, zot les tou repire. Fini lav zot karay bien prop. La, get mo kalbas kouma inn fini soufle andan, bien zoli. Zot pran zot kalbas avek zot pes, so delo ki ena ladan. Delo pena boukou la, hein. Met li dan zot karay. Lerla zot pran zot banann ek zot brinzel, zot melanz ansam. Kraz, kraz kalbas la bien, pou ki gou la rant ansam avek brinzel ek pomdeter, avek zot banann, ok? La, kouma zot trouv delo la inn preske trwa kar sek, zot bes zot gaz koumsa. Met bien la. La, zot kouver li. Les li kwi 3 a 5 minit. Lapo banann avek zot bann lapo kalbas ki pou fer sa la. Pou dan zot bann bak ki zot plante, nouri zot bon bakteri ki dan zot bak, li pou prodwir lamoniak. Sa, li pou fini vinn konpos. Se koumsa ki zot pou antretenir enn zardin ki partou li res ver. Sa mem sekre la ki mo pe larg zot tou, li parey sa. Dakor? Met sa pie piman la, konbien piman inn gagne ladan, mem sistem, nek inn met zot bann kitchen waste. Lake zwayon pe vann ser, me isi ena boukou. Bon, nou pou kas enn tipe lake zwayon pou nou met dan nou kari. Ok? Ka tay avek sizo. E la, mo pena personn pou hold mo kamera. Savedir, alor, otan pou fini ase. Enn kou, e la, get kouma li vini, nou delo inn preske bien sek. Aster zot ena zis pou met zot lake ladan. Zot vir li bien. So, zot kari inn fini pare, mo pou al gout li, mo fer zot kone la. Enn dipin koumsa, li pa mouye, pa pou mouy zot dipin, zot kapav pran sa al travay. Mari bon, zot pou kwi, zot fer mwa kone, goute, lerla zot komant. Zordi nou pa'nn met disel, nou pa'nn met pomdamour, lay, zinzam, tou sa komera sa pe vann ser dan bazar. Enn ti pake sevret to aste 50 roupi, diviz li a trwa. Ek sa tigit la mem, to kapav kwi to bann lezot legim, e fer li gagn sa gou la, sa mem tou. To pou al gaspiy to kas, aste pomdamour, 100, 150 roupi. Sa se enn teknik kwi, li ekonomik ek li bien goute. To kapav pran li al travay osi, li pou ed twa. Zenes, esey met lame dan lakwizinn, donn inpe letan to koup, ek osi konn recycle to bann waste. Tou to bann waste ki to pe al zete, kitchen waste, recycle li, refer li vinn enn legim dan to bann bak. Mo'nn finn montre tou sa bann teknik la, mo espere to pe apply li. Keep like, aprann kwi, nou, nou la pou esey fer to lame vinn ankor pli for dan lakwizinn. Ek mo trouv twa dan mo lot reset. Mwa se Petit Danish de Grand Gaube. Bye bye e ciao.